Helo bawb, Adam Jones a dwi'n awdur llyfrau garddio i blant. Fy hoff beth i am ddarllen, dwi'n credu, ydy cael mynd mewn i fyd rhywun arall pan ti'n agor y llyfr yna a ti'n clywed llais yr awdur yn rhannu stori neu gwybodaeth. Mae fe'n cludo chi, mae fe'n hudolus. Chi'n mynd i fyd newydd sbon. Y peth gorau am ddod i'r llyfrgell ydy y casgliadau rhyfeddol sydd ar gael yna o lyfrau plant, i lyfrau hanes, i lyfrau Cymraeg, lyfrau Saesneg. Mae peth wmbreth o ddewis i gael. A hefyd, mae yna bobl eraill tebyg i chi sy'n hoffi darllen. Mae'n gyfle i greu ffrindiau newydd, i ymuno â chlwb darllen hefyd. Felly, ewch i llyfrgell leol a chefnogwch i llyfrgell. Dyma fy llyfr Dirau Dyfu gyda Dewi Draenog a Beca Broga, a mae fe'n rhan o Sialens Ddarllen yr Haf. Mae'r llyfr yn dilyn Hynt a Helyn, Dewi Draenog a Beca Broga wrth iddyn nhw fynd trwy holl dasgau garddio yn yr ardd. Mae Dewi Draenog eisiau hau hadau blodau haul, ac mae Beca Broga yn llawn cyffro. Planhigion sy'n creu hadau, ac mae hadau'n creu planhigion newydd. Mae un hedyn blodau'n haul yn gallu creu cannoedd o hadau newydd. Pan mae'r hadau yn y pridd, mae'r plisgyn yn torri, ac mae'r gwreiddiau bach yna yn tifu, ac mae'r hadau wedyn yn egino. Thema'r Sialens Ddarllen yr Haf eleni ydy i fod yn greadigol. Ar gyfer y gweithgaredd hwn, bydd angen potiau eco-gyfeillgar arnoch chi, offer lliwio fel peniau lliwgar a hefyd hyd yn oed paent. Gallwch ddod o hyd i fwy o wybodaeth a syniadau ar sut i addurno'ch potiau wrth ymweld â gwefan Cyngor Llyfrau Cymru.